Mana? Mana bilang? Morera. Morera. Halo. Halo. Sekarang mau on the way ke Morella untuk mandi-mandi. Action today. Mau action. Action today. Oke. Yes. Lanjut. Let's go. Belum. Sudah. Sudah. Oh, yang kuning itu ja. Yang kuning itu. Yang kuning itu ja. Sebelah, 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 sebelah. Su di mana ni? Morera. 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 Su di mana? Su di Halasi. Halasi Beach. Baru pertama su di Halasi. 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 Halasi ini di mana? Morella. Morella. Morella itu di mana? Mace lagi makan. Apa nih? Sukong. Sukong. Tadi, Pak, apa nih? Karat. Karat. Ini, ini, ini. Saya karat. Wih. Tapi panas, Kak, katanya. Panas. Panas, ya, bilang panas. Sabar, sabar, sabar. Ade. Sabar. Ade. Oke. Oh, sumpah tuh. Miring, miring. Miring ke sana, gitu. Buka, baru sambal. Mari. Mari, tolong dong, kas kasih sambal. Kalau nasi. Ya, ini dari mana sampai mana tetap makan saja. Ah, nah, ini. Selamat makan. Selamat makan. Di mana? Di Halasi, su jam 5. Jam 5. Tunggu sunset. Makan apa tuh? Makan apa? Mie. Mie apa? Kuah. Kuah. Oke. Oke, sekarang katong sudah selesai mandi. Mandi-mandi, refreshing di Pantai Halasi, Desa Morella. Katong mau pulang ke Galala. Badang 60 mar gaya sama ana-ana 50-an saja. Eh, ana-ana 25. Tuh lari tarus. Aduh, bosan. Eh, sapa su jatuh? Untung seng taguling ka bawah. Ada deh, Mama ada foto di sini. Masa kalah dari orang tua? Itu lari tarus. Lari tarus. Wah, itu lari dari bawah. Dari mana? Bawah. Masa? Tenang. Oke, guys, kita sudah pulang, guys. Dari mana, guys? Dari Halasi, guys. Halasi. Dan pulang dari hujan. Dari hujan? Dengan hujan, guys. Maksud dari hujan, bro. Jadi muka ya? Pulang kita semua badan-badan cantik, guys. Apakah ada belakang? Se deng sapa di muka? Apakah? Weh, motor sana. Apakah? Apakah dulu belakang? Mau. Apakah dulu belakang? Apakah dulu belakang? Kita mau. Nggak mau. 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 Sendiri. Mau duduk deng sapa? Sendiri. Bos ya, bos. Bos, Fiel, bos.